Jafntefli á heimavelli, þetta er ekki alveg ákjósanlegt úrslit. Nei, við ætlum að reyna að vinna leikinn og við lögðum hann upp með það fyrir augum að reyna að vinna leikinn og ætlum að bæta stöðu okkar í botnbaráttunni. En það gerist ekki, við höfum hugsanlega getað tapað leiknum en við höfum hugsanlega getað unnið það. Og það má kannski segja sem svo að eftir að hafa lent undir í hálfleik og komið inn í hálfleik með 1-0 að það sýndum við svona manndóm og komum við inn í leikina krafti í jöfnum. Þetta skrammt mark sem við fengum á annar marki sem var að manni, það svona veik og varnarvinna. En við sýndum karakter og heldum áfram og hefðum þess vegna getað unnið leikin í restinn. Ian, hann er að koma mjög öflugur inn á miðuna hjá okkur. Hann er skemmtilegur, þetta er spilandi strákur með mikinn hreyfanleika, hann gerir gott mark og hann var í mörgum rannsóknaraðgerðum okkar mjög jákvæður og það er svona jákvæð vinna, hann er fram á völlinn og hann er óragur að halda boltanum og passa hann og spila hann og spila hann og fá hann og það er vonandi að fleiri tengist í bara og við getum styrkt leik okkar enn og framar og ég held að í hann, það sjáum við allir hvað hann er að hjálpa okkur mikið undir þeim grípstöðum sem hann er flottur spytumaður eins og Skotti en eins og núna blautu völlurinn og þeir eru að fá svolítið mikið af aukaspytnum og hotspytnum en þeir eru ekki alveg að ná að nýta þetta og svo komið svona hálffæri út úr þessu. Við erum ekki að nýta alveg nógu vel og það er svona vantar aðeins upp á nákvæmnum og það er ekki bara í föstu leikadrum heldur er þessi nákvæmni sem við þurfum að setja betri bolta inn og við erum konum með menna svo Tommy inn og Pab svo aftur í seinni hálfleiknum þá þurfum við að setja betri sendingar inn til þeirra. Við sáum það þegar við jöfnuðum að það kom fín sending inn á Pab og hann stangaði hann og Habbo fylgdi inn og eftir en Ian er að gera fínt fyrir okkur og hann er bara eftir að styrkjast og það sem ég náttúrulega vonast til er að sjá hann koma sér í betri stöður. Hann er keyrir inn á vítateig andstæðingana og Link spilaði sér gott og ég er svo sem að vonast til þess að við möttum að sjá meira til þess að strax. Þú talar karakter, þetta er flottur karakter, þetta hlýtur að vera eitthvað sem getur tekið úr þessum leik og í næsta leik á móti Stjörnunni. Ég er alltaf að segja þessu stráka að þeir eru að hafa trú á sjálfum sér. Þetta snýst ekki alltaf hvað er í búningsklefa andstæðingsins. Og eins og við undirbjögum leikinn og ætliðum okkur þá var það að hafa þá trú sem til þar til þess að fara og sækja sigurinn og vinna leikinn og ég taldi góða möguleika á því. Og við sáum það í erfiðri stöðu í seinni hálfleik að eftir að við fáum kjafsóka lend undir að þá vinnum okkur inn í leikinn og gerum það kröftugan hátt og jöfnum leikinn og vorum mjög nálægt í að vinna. Ég hefði mjög gjarnan vilja sjá Skoti hjá Tommy og Marki þannig að þeir eru þurft að verja það en það var ekki ætlað í kvöld og fór yfir en enga síðan fannst mér sko, þessi karakter sem ég er alltaf að hvetja menn til að mér í trú og sjá hans og liðsfélögum og það er það sem menn verða að gera, menn verða að hafa þess að trú. Ég syngdi það í kvöldni seinni áleika ef við spilaði í 90 mínútur sem spilaði seinni áleika